Hai, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hari ini kita makan Korean food. Ada gimbap dan macam-macam dari tteokbokki juga. Ada jjamyeon. Nah, yuk, mari kita Chicken. makan. Dah.
Gimana, kenyang nggak? Apa? Kenyang nggak? Kenyang lah. Habis ya, habis. Juga habis. Tinggal sisa ini aja nih. Gue tinggal dikit. Ini juga tinggal dikit juga tuh. Ini juga udah habis. Ya mungkin untuk Ya, makannya. Hah? Ya, makan dulu sini sampai sini aja kali ya. Yang lu udah nggak habis juga kok, udah kenyang, kita juga udah punya kenyang ya. Lumayan sih. Nah, gimana? Oke. Setuju? Ya. Ya, gitu. Jangan lupa like, komen, dan Subscribe.